Dua penyanyi religi favorit muslimin muslimat siang terbaik antara Nisa Sabian atau Alma SBY pemirsa, dan sudah dimulai di sana. Terlihat Alma langsung memimpin Ummu Salamah atau biasa dikenal Alma SBY yang merupakan penyanyi gambus yang tergabung dalam grup musik SBY Gambus sebagai vokalis. Nisa Sabian berposisi satu sekarang. Alma langsung mengejar di belakang, terkena hantam. Alma namun tidak menyerah dengan ngebut terus dan berhasil berposisi satu, dan ini dia pemenang kita pemirsa. Menjadi epic comeback, Nisa menang.